Baiklah, bersama saya Naib yang dipertua Haji Lamid. Baiklah, Encik, boleh beritahu nama pakaian tradisi masyarakat Kadayan ini dan ceritakan mengenainya? Nama pakaian etnik kami ini dipanggil baju kubamban. Untuk membezakannya pakaian lelaki dengan dengan perempuan, baju kubamban laki dan baju kubamban bini. Baju ini sudah pun dimula digunakan beratus tahun dahulu, semenjak Kadayan belum sampai ke Labuan lagi. Di masa itu orang bilang Kadayan itu mula bertapak di sebelah di Kepulauan Borneo, yang mana sekarang dikenali sebagai Brunei Darussalam lah. Dan pakaian ini kenapa dia terjadinya begini, disebabkan zaman itu dulu tuh dia tidak ada kain yang berwarna lain. Dia cuma ada pakaian yang berwarna hitam dan kemerah-merahan. Jadi bila kita perhatikan, bukan saja suku etnik Kedayan yang memakai pakaian tradisi berwarna hitam, suku-suku lain pun juga menggunakan pakaian yang sama. Suku semua pakai warna hitam. Sebabnya itulah pada waktu dulu kain itu susah kita mau dapat, yang ada cuma warna berwarna hitam. Dan warna kemerah-merahan ini adalah inilah yang melambangkan identiti Kedayan, yang mana kami tidak menggunakan warna lain. Kami cuma menggunakan dua warna saja, yaitu hitam dan merah. Yang mana baju kami lebih banyak hitam dan dihiasi dengan jalur-jalur merah. Begitu. Okey, lanjut ke soalan seterusnya. Apakah keunikan pakaian tradisi ini berbanding pakaian masyarakat yang lain? Salah satu keunikan dia dari segi warnanya itu tadi. Kita dalam etnik Kedayan, kita tidak menggunakan banyak warna seperti beberapa etnik lain yang kita biasa nampak. Yang mana kita cuma menggunakan warna hitam dan merah, dihiasi dengan warna merah. Namun begitu, walaupun dia warna yang agak terhad, tapi dia masih nampak menarik. Dan dengan disebabkan warna itu jugalah, kita mudah dikenali bahawa warna asal nampak saja warna hitam dan merah, itu mesti etnik Kedayan. Itu yang pertama. Yang kedua, keunikan busana etnik kita ini adalah dia melambangkan beberapa tahap. Contohnya kita ada pakaian yang sesuai digunakan untuk majelis keramaian, ada sesuai untuk digunakan pada hari-hari biasa. Dan juga di samping itu dipecahkan lagi. Ada pakaian yang melambangkan identiti si pemakai. Contohnya seperti kalau sidara, pakaiannya begini. Kan? Dia lebih kepada banyak perhiasan kalau sidara. Kalau si pendekar, dia lain lagi. Bila kita nampak pakaian dia nampak kegagahan si pendekar. Jadi walaupun orang tidak beritahu yang dia tu pendekar, tapi melalui pemakaian dia, kita sudah boleh kenal bahawa orang itu adalah pendekar melalui pemakaian dia. Baiklah, kini bersama saya pula Hajah Hasna binti Sambas, Bunda Polan, pakar rujuk adat dan budaya masyarakat Kedayan. Bolehkah Puan terangkan perincian pakaian kubamban wanita masyarakat Kedayan? Terima kasih. Pakaian Kedayan nih yang sebetulnya ini yang ori lah. Ya tudung beginilah serkup kan. Yang zaman sekarang sudah begini kan. Jadi yang kainnya yang tadi kita sentuh dengan kain dulu ya. Kain dia namanya pancung bulu. Dia macam kain sarung, tapi ini sudah bukan lah. Dia tidak mengheret, tidak sampai ke bawah lah. Dia tinggi saja tuh. Jadi tinggi, jadi namanya ialah pancung bulu. Dia dilipat lain kan. Tentang baju nih, ya ada kebamban nih. Ya, ini kebamban nih bukan satu perkataan kebamban kan. Iya, kebamban nih ada dia punya fungsi. Kalau orang berada, dia punya kebamban itu banyak. Sampai 7 kah, lebih 10 sampai sini kan. Jadi kalau orang tidak berada, sebiji 2 lah. Dan satu, kalau di baju namanya kebamban nih, ialah kebamban. Tapi kalau untuk anak-anak keselamatan, giring-giring. Ging-ging ujak Kedayan. Ging-ging ujak Kedayan itu keselamatan. Nah tuh anak tuh kita tergugur kah, sasat kah, berjalan keluar rumah kah, kan ya berbunyi. Sebagai alat pengesan. Alat pengesan. Dia berbunyi tuh. Pengesan pergerakan lah.
Babunyi itu yang kubamban giring-giring tuh. Jadi itu alat pengasan lah. Yang paling perlu itulah kebamban lah kan. Macam baju nih, dia bukan macam ini kan. Dia hanya apa yang dikatakan Toragi tadi separuh nih. Senang kalau bekerja kan. Jatuh buka-bukaan, jatuh naik-naikan. Jadi senang kan. Genio kain tadi. Jadinya zaman sekarang nih memang apa yang kamu lihat nih lah. Itu adalah revolusi fashion. Ini kan. Revolusi fashion lah. Yang mana kita sesuaikan apa yang kita nampak sekarang itu bersesuaian dengan peredaran zaman. Yang sebetulnya inilah, yang tudung serukup beginilah. Tiada ada manik-manik, itu Ini bukan serukup. namanya saukup. Saukup. Tiada ada manik-manik, itu bukan saukup. Tudung mudan tuh. Saya Jadi, menambah sedikit. Saukup ini sebenarnya selain daripada berfungsi sebagai penutup kepala, dia juga adalah merupakan kain serbaguna. Di mana menjadi satu kewajiban kaum wanita pada zaman dulu, masyarakat kalian pada zaman dulu, setiap kali dia keluar daripada rumah, dia akan membawa sehelai kain macam ni, yang mana ketika dia berjalan, ketika dia turun dari rumah, dia akan jadikan kain itu sebagai saukup, penutup kepala. Di waktu-waktu tertentu, kain ini juga berfungsi sebagai pundutan. Dia akan berfungsi sebagai pundutan. Pundutan ini adalah satu, kata orang kalau macam zaman sekarang jadi bakul ataupun beg lah. Yang mana kalau kita ke hutan membawa hasil, tidak ada membawa dan sebagainya, kita cuma terjumpa secara spontan hasil-hasil hutan itu kan, dia akan gunakan kain ini sebagai alat membawa. Jadi dia menjadi serbaguna pada waktu itu. Tapi pada zaman sekarang kita tidak menggunakannya sebegitu lagi lah. Cuma adat dan budaya itu kita masih kekalkan, pemakaian saukup itu kita kekalkan. Jadi bersantuh lagi rujuk dengan ini saukup kan. Yang sebenarnya saukup ini yang pakai waktu majelis kah, waktu kerja kah, memang gini saja yang pakai. Ya orang pengantin dan sebagainya lah. Memang begini style dia orang lah. Selain daripada pakai syaung ini kan. Kalau lelaki pula dia lebih kepada penggunaan kain juga. Dia ada kain yang begini, yang mana macam yang saya pakai ini adalah sebenarnya ia adalah kain sabayan. Dipanggil kain sabayan, yang mana fungsinya pun sama. Dia serbaguna. Dia juga dililitkan sebagai penutup di kepala lelaki. Masa itu apabila berada di hutan atau berada di kebun, dia juga dijadikan sebagai alas dia bersembahyang dan sebagainya. Yang ini di kepala ini, jadi dia sebenarnya kain sabayan ini dijaga kebersihannya sebab dia serbaguna. Serbaguna, dia tidak akan dipakai untuk diletakkan di bawah, melainkan untuk tujuan dia bersembahyang. Itu saja. Dan dia menggunakan siaung ini, selepas dia meletakkan kain, dia akan pakai macam ini untuk melindungi dia punya melindungi dari segi panas dan hujan lah. Yalah rujuk lagi bekanan pakaiannya kan hitam. Dia kalau wanita tuh itulah kata kan serukup dan baju hitam tuh memang bukan satu saja digunakan waktu hari keramaian atau menjadi seorang kawin dan sebagainya lah. Tapi kalau wanita dia pakaian hitam nih dia ada fungsi juga tau. Bersemangat tuh ada, dan calur merah nih artinya satu wanita yang berfungsi baik lah. Dia ada tujuan semua tuh. Merah yang kita bawa di dalam pakaian kita ini adalah melambangkan kegagahan dan kita punya semangat. Sebenarnya semangat dan kegagahan dan ketabahan kita dalam mengharungi hidup-hidup dan sehingga ke berzaman. Hitam itu adalah lambang kita punya keteguhan, jati diri kita. Maksudnya macam kata orang sekarang, kalau sudah hitamlah. Itulah keteguhan dan jati diri. Itulah lambang hitam yang kita pakai. Sebenarnya hitam ini bukan juga dipakai oleh kaum Kedayan saja. Dia juga dipakai oleh beberapa kaum lain. Di Borneo ini memang kita menggunakan warna hitam. Macam itu. Cuma kita dari segi identitas kita tidak menggunakan warna-warna lain yang banyak lah. Kita cuma menggunakan hitam dan merah. Jadi itu yang kita pegang betul-betul sampai sekarang. Dan menambah lagi dalam aksesoris pakaian wanita ini juga, wanita dan lelaki, dia ada satu hiasan yang juga menjadi boleh dikatakan menjadi kemestian, yaitu anjalai.
yang ini. Ini adalah namanya Hanjalai Pinglas. Macam yang dikalungkannya tuh, itu Hanjalai Pinglas. Hanjalai Pinglas ini selain daripada berfungsi sebagai aksesoris mencantikkan pakaian, dia juga pada zaman dulu juga dijadikan satu ada unsur-unsur perubatan dan juga unsur-unsur sebagai alat pengesan ya. Alat pengesan. Sebab apa? Dia Hanjalai Pinglas ini menurut kepercayaan orang dulu-dulu ditakuti oleh makhluk-makhluk halus. Jadi si pemakai ataupun dipakaikan kepada budak-budak. Jadi itu adalah sebagai cara orang zaman dulu untuk mengelakkan masalah yang tidak baik lah. Itulah tuh kan. Dia ada fungsi dan ada tujuan. Ada nih. tujuan. Dia bukan pakai saya saja. Penawar bukan saya saja. Penangkis iblis syaitan. Ketegurannya kita nih kan. Alat keteguran. Ini satu tujuan nih. Baik juga kadang-kadang baik dipakai. Jangan juga lupa nih. Macam lonceng ini yang kita panggil gingging ini kan ya, ataupun kita panggil kubamban ini, dia tidak akan dipanggil kubamban sekiranya dia bukan diperbuat daripada tembaga. Dia mesti diperbuat daripada tembaga. Sekiranya macam kita nampak lonceng-lonceng yang banyak berjual sekarang tuh. Yang berjual sekarang tuh banyak kan lonceng nih kan yang berjual sekarang, tapi sekiranya dia tidak diperbuat daripada tembaga, maka itu bukan kubamban. Itu perbezaannya. Perbezaannya. Jadi yang lain-lain tuh sudah kami terangkan tadi. Yang mana macam pakaian lelaki dengan perempuan itu kenapa dia singkat, itu adalah dipengaruhi oleh kehidupan masyarakat pada zaman dulu, yang mana kehidupan mereka ini bertani, berkebun, ke laut dan sebagainya. Untuk memudahkan kerja mereka, pakaian mereka akan singkat, lebih singkat lah, dia tidak akan seret-seret lah. Macam juga tapi pakaian kita sekarang ini, pakaian yang berunsur tradisi ini, pada zaman ini revolusi fashion itu kita tidak lari. Jadi kita juga seiring dengan revolusi fashion sekarang, sebab itu wujudnya baju komben modern yang macam dipakai oleh saudara ini kan. Ini adalah baju komben modern yang mana sangat biasanya dipakai pada hari-hari keramaian. Pada hari-hari keramaian. Aksesorisnya ditambah baik dan sebagainya kan. Tapi dia tetap mencirikan, berasaskan yang budaya adat asal tuh. Dia tetap memakai sokop, dia tetap memakai baju warna hitam, dihiasi dengan jalur-jalur merah, ada kubamban, ada hanjalai. Cuma fashion itu adalah namanya revolusi fashion. Yang mana mungkin pada waktu anak-anak muda, pemudaan sekarang, kalau dia pakai terlampau kosong begini, dia rasa macam tidak begitu cantik lah. Kan? Dia mau nampak lebih cantik, dia gunakan cara macam yang saudara tadi. Gitu. Kalau kubamban tuh nih sekejap lagi lah ya. Kubamban nih mungkin kamu belum terlihat ternampak lah. Ini bukan kubamban nih. Dia lain, jenisnya lain. Jarang sudah dapat lah. Yang asal tuh memang kita tidak akan nampak sekarang. Yang asal betul-betul yang dipanggil kubamban. Cuma bila kita paham daripada orang zaman dulu, kita tanyakan kubamban itu apa, dia punya penerangan itu. Kubamban itu adalah lonceng yang diperbuat daripada tembaga. Jadi bila pada zaman berlaku, revolusi berlaku, kita jumpa lonceng seperti mana yang dikatakan orang dulu-dulu tuh, maka itulah yang kita kenali sebagai kubamban. Macam sekarang kita jumpa benda tuh kan, itulah kubamban. Sebab dia lonceng yang diperbuat daripada tembaga, itu asasnya. Kalau lonceng diperbuat daripada perak ataupun lain-lain, dia bukan kubamban. Baiklah, itu sahaja soalan kami. Terima kasih. Ya, cara makan amuyat nih, tangannya kan panjang-panjang. Lalu kami makan di rumah pakai sudu saja. Pakai sudu. Karena belajar nih. Karena belajar pakai tandas. Ini pun. Mana ni? Makan. Ulas. Ulas. Sudah rasanya oke, boleh masuk. Pilih cacahan mana mau lah. Balik lagi lah. Mana ni? Boleh. Mana ni kecil mah? Buka sedikit aneh nah. Coba. Jari letak begitu, tengok. Nah, masukkan dalam. Jadi masa tarik nih. Bisa kita pasti makan yang buyut. Mana ada saya lah makan. Tapi kan pakai sudu. Tidak pakai.
Macam Boleh? macam ni lah. Pusing. Yalah suka-suka lah cacah tu. Oh, Bapak. Minta piring satu. Sayur pun boleh. Tadi di rumah kami makan dengan sup ikan. Oh, Makan sup ikan pun ada boleh. buatnya di rumah lah. Oh. Sedap kan? Enak salahnya. Ini yang buyat nih. Asalkan cukup dia punya tuh kan sayurnya, cacahannya. Mana yang ikut selera lah. Oh. Kadang-kadang bukan membangan saja. Binjai pun boleh. Ada buat, tahu dah buah binjai? Binjai? Macam buah belunu tuh. Oh. Tapi masam lah. Boleh. Buah Sedap. mangga pun boleh. Asam kelumbi pun boleh. Asal asam lah. Tapi kadang-kadang kelumbi ini terlalu masam. Ada lagi tak macam ni? Tandas. Tandas. Enggak ada lagi. Ada lagi. Ada. Sen yang kakit. Apa putih? Boleh minta satu lagi macam tu kok. Oh. Tandas. Candas. Satu. Ya caranya gimana nih? Di rumah. Cukup satu, dan tambah lagi pernah satu. buat, Cukup. Mau lagi? ah? Mau lagi kah? Ya, nah. Ano? Nah. Kita tambah lagi satu. Ah. Jadi sudah ada nenek katakan kan, ambuyat, dia ada satu macam pantang larang tau. Ya. Kalau kita bagi untuk bini-bini lah, perempuan lah tuh. Kalau kita masa musim beranak, tak boleh dapat makan nih. Pantang, takut kambuh. Habis pantang, Makanan yang sejuk. Oh iya. kalau belum cukup pantang 45 hari lepas beranak ke salin, jangan makan lah kambuh. Kambuh apa enggak? Kambuh ni sakit parut kah, angin lah. Angin, masuk angin. Pasti boleh makan lah. Itu kenyataan lah, alanya demam lah, kepala jaih lah, ajak kita dijaih. Dijaih lah. Yang orang bilang kalau makan gambut jangan digigit. Jangan dikunyah. Talan. Jalan terus. Bagaimana kalau begitu kata Haji tadi, orang yang belum pernah makan. Orang ramai dia akan detect Ah, yang kamu baru pernah makan buyat kalau pagi. kalau Jalan terus. kan best. Nah, sedap, tambah lagi. Ambil sayurnya tuh. Nanti kalau balik, harap kamu masaklah di rumah gini ya, buat temannya. Ya memang masak terus. Menumpah kamu ambuyat, memasak kamu gulayan. Gulayan dibadakan nangka ke rabung kan. Rabung yang jodohnya sekali ialah paha-paha. Nah, dia mana sedap kalau sama sayur paha-paha. Sama kulat. Sayur apa? Paha-paha, sayur paha-paha kan. Sayur Ya rebung, tapi kita campur dengan paha-paha. cuma ada di Labuan. Paha-paha di Labuan saja ada. Even di Sabah ataupun di Sarawak, Mana? memang tidak. Tidak ada. Cuma ada di Pulau Labuan tidak. Itulah, Labuan lah yang ada. Saya ada kebun di Sabah, di Sepitang. Saya coba pindahkan paha ini ke kampung sana, tidak pernah hidup. Bedok ah. Pernah hidup. Dia macam seolah-olah, nggak tahu juga lah, tapi seolah-olah dia punya sumpahan bukan dia memang tumbuh di Labuan saja. Ya. Sabah memang tiada lah. Sabah memang tidak. Walaupun dipindahkan. Walaupun dipindahkan itu. Bedok. Aji sudah pernah Aku sudah coba. coba, sudah berapa kali dengan beberapa. Pearl Newscast.